phi, khana nga da yoh chi. Ong di wa tæ phi ko tæ. Itæ so ong o. Yun sñiawthooh mi ka itæ. Tæ nai tæ da ma ka kam. Yu khana i ka mai. Ngam pom khana tang i yung sem ka le. Tu ki diah ko tu ko sa u kam em i le. Dang i pyrkhat i yung sem e, dang i parom e chi paralok e o, i paralok o nga. Karo yu da tip at ko. Sñiaw phylla sa nga to. Ym phær wan ko tip than sam kmen o. Tæ le ni ka duk phone nga tæ loss bha tæ. Sñiaw ma bit loss o. Sñiaw si sa ngo loss o. Han bia. Kamni tu sñiaw ko tip o, sñiaw ko tip yo tæ wa. Wa ong mi ban jop yo i bia wa nga ne. Tæ tang wa ong e ka tu wa ka lok yong kong kha yong o, kurim kong kha yong o, tæ da ong i ka. Tæ phi o na ak pat le da o se. Hana sñiaw ong ka sa da puni tu hi ka lak tæ na ka. Sñiaw insang o kani ka kiad. Handia heini dur ong katu ka sur. Ka kiad toh ka lok wa chat kylla. Chat kylla ka kiad nga. Tæ mani le katæ ruh kat wa tip ka tam phær i nong. Phær. Tangwa ong i me ngam em sñiaw hun mynsiem u ya bia mi. Tang dang dei bym khooid i yow krum u ya bia. Mai ka mani tæ ong phi dang ym khooid yow krum ya bia. Ile phi mo yow u raging ka yor yong nga ti bai tem em khooid yow. Ym thok me bam jop, ham thok de. Nga da tip o to. Me ymtoh de u khooid. U Blai Kyrpad u stad na jrong. Nga nadooh dang khian o. Nga toh tip ki tæ i burom tæ ka kor, khamtam tæ ka thong kha, tæ ka thong man. Ymtoh u leh thurmur o, ymtoh u im ka de o, ymtoh u leh ki e ki bru. Hawa thoh i tæ i maya, i maya iwa booh u Blai. Iwa hadooh katwon kordor. Lada em i tæ i maya, i ki bru leh mi i. Ha nga samen man ki tæ i maya, iwa kyntang, iwa khooid ha. Tæ yow krum u leh kamtæ tæ yow tyngit. I sang tu u khana i phi. Kitæ ki u khana i phi u toh ngam em de u khooid o. U khana i phi kong. Nga u khana i phi. Nga u khana i phi skit skit bai. Kitæ toh ki nongchun i nga. Tu pynchoi ki kamtæ. Khnang wa yow dooh ka, ka burom ka, ka kor. Hakhmat ka yung ka sem ki yong nga. Hakhmat ki lok jor, hakhmat waroh hi. Tæ ap rukom klam tu khynnah nai tæ u khooid hok hi. Tang wi le sap iwa da ar met ko. Ong ka i ngam khana i u tæ. Khana mru dam re tæ atu tæ bu si u nga se. Pan ya, khana ni ya. Yu khana i phi mne sui ki tim di chrai li, li dat ya mto ya di tim di chrai ya ki bru yu beiñ yu klam beiñ nga. Hom ya yu klam beiñ ki nga kamtæ. Kthang im sien o. Ham dur u pynjah burom phi la di khana phi la di tip phi ki ong i nga kamtæ. Chang pha khana i nga, ham bur i nga. Please, please kong. Please kyrpad phi dum sien ba ya. Em pha iwa tip da phi ba ya, i tæ em khooid ba ya. Da nga da em tip em khooid ya. Da ka bei leh em tip, em tip i yi, tæ phi ba than tip ki bru, ki rud ki kiar. Man ymtoh se phi ong ki rud ki kiar, man ong i kata ka nongkhana i phi se. Ymtoh ka rud ka kiar ka tre to. Hadooh katæ katæ ong mi dang khooid mi to. Man u dang khooid i mi se. Tangwa ym sñiaw ji ya na. Im tip sap de o. Tu khana ba i mi. Kaman sap u ong mi dang khooid mi u ne saram sang mi. Ne nga kamtæ klam i mi kam mi ban sap de lai de. Dang khooid i mi de. Thaw bit sian pynong. Nga tæ katæ waroh da dep ka pa dang khloo da. Sñiawthooh wa. Ong thooh i mi ya na han da thooh jingchar e. Thooh mkhmat e. Pyrsi bha pa than tok nga tæ. Tat jok bru bru wa kam u yong pha tæ. Ka jingchar mi de batai. Tæ nga da dep ka tæ krum da ong i nga Yusuf ne. Ta i sana Yusuf ha. Tæ da bei mi ban chap. Nga tæ tæ mi tæ u ban a juk bi juk bai wang nga. Mo de Yusuf a pha u yi pu chong na do u yap pli u pau mi ban chap. Mem de thooh bru ba. Pek kam chak nga. Tip ka mun de u yi u tu. U tu mi chwa mun ling. Yu sar wa ka u ong ka tu ka paralok. Yu sar ka u ong tæ. Ka ru ila da yow chisien, wa yow mi bian ba yow maya. Katæ sam sam chuar rampon ki kynthai maya wap. Ri, imit imit tæ ne em u cha yung. Wa phone tæ ke, ba chimit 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 ka tu, chimit ka tu wa phone. Tang e drut drut ngam tu, nor wi, wi, yi. Tæ mut u tam tip na se han bia tip ya. Tæ da kor ki tip ni chrai da ngia. E no o, chong samen, yap hare. Hamu dur u yap ho. Yap ho, balai u ptngen i pha. Balai u e jai jhur i pha. Pa mut pynleh bha pa ya ki jan yung jan sem ya ki khon pa yu para ki yong pha. Pa mut pynleh jan. Manda yap tæ tung pha itu. Pait ka nuksa ki father sister le. I le ki, ki mem pyrkhat ki, i tæ chun, ki kam ne pyrkhat ki, ki sñiawthooh kiwa ki bru hi kiwa bha ta ki. Tæ em ki nang pait ki, em ki nang yoo ki, tæ em ki u kit wa bha ki manda tymmen ki, tæ manda yap ki le. Tæ kat u leh bha ki tæ sñiawthooh kiwa em. Tæ pha leh bha i pa ki tu ki jan yung jan sem pa ki tu ki pa yu para ki tu kam ni kam tai tæ. Ihi, du u pait u yoo du u kit i pha nong ka bit sang paka da dai. I tu pynyatoh pha ya nga, wa ki sister, wa ki father, tæ mi hap, mi bha. Ki father ki sister, lem em family, lem em khon, lem em kti, lem em yung, lem em sem ki le. Tæ kit tæ ba, tæ pynheh, tæ psa ki para father, para sister ki. Tangwa ngai bi ya kwah ong. E nga kata ka buit, kata ka budia, kata ka bor, ka man ji pa chong samen. Nda kat kitu ki por wei khon ba le. Mi ban sap ya i le u khon mi pa yoh. Du o dun hi. Tæ lor tæ yap u pli u pau le i le, thoh pha. Tæ dai ham kuli de nga jo si jo u ngia u jo bap i pha. Tæ ong ai pha lada kwah i pha jingsuk tæ man ling o. Em bai u ba pait ba yoo sumar i pha. Pha mut phi suk i tæ u man ling o. Are katæ. I dur ka iwa nang. Are chapha ka ru. Le pha du ka ru i dur ka pli dur ka nang. Bu u khon da ka girlfriend u. Re chapha ka ru, yoo suk hi em ma. Tangwa nga tæ, mut u lai ni bha yong khon ni pho tæ tip por nga chai tu. Mut u ong ka mon sang dai. Mem kwah u start ktien, tangwa kwah u kali. To hi ma ka ong ki bru mi ban jop. Tæ armet u na ka iwa. I mean, ka iwa da armet ka na u mi ban jop. Mei pha ka mani tæ da bit mo start mo le tæ war met. Ko ha wa tang ya chem ko kam em dai tæ mo do ya bia ne. E ham ong kam tæ. Da khana ka da kai. Da tæ khana ni bru ya nga ko khana ka ki. Tæ pha le pha yoh pha yoo. Pha ong tu khon pha ong mi bia de ne wa sñiaw sarom. Ko kru mi bia. Ka bru da war met. Sñiaw ja burom sang. Ade kata ka bru kwah si sang ko thik li ong ka kam tæ. Khon a u khuid, khon a u em salon. Ndu le u tæ kam si thok ka tæ. Nada kam tæ da kata so hi ma ki tæ dur ka khar ki charot. Oste, u skhet hi u khana le. Katu ko yi da u khana nga, ham khana bru ngai pha. Pha i khana bru mi ban jop. Katu ka lok u. Ka yi u yi o, tu u pers, u yi pertu u dai. Tip se ya pha u yi u tæ. Yow krum mi na mi ban jop u yam, dam ka u yam, dam ka sñiaw si. Ham pyrkhat de yow klam ben ki bru. Ki bru tæ klam ben ki nong, ptien yam kena, no dam ki klam. Ki sñiaw ki, ki yow ki tu kat klam tæ, suk tæ, klam ki se. Tip ki i ki nong sa klam se, kthang mesin. Tang ong i mim phel. Klam ben ki bru klam ben. Tang biang. Yow sar. Yow sar yow kim ne swi yow klam, swi yow thoh si, swi yow pynheh si, ne swi yow klam. Karo yow klam klam ben chok chok biang. Tang wan phere klam bile. Phere. Mati mit kita ki bru to ulai yong mi ban jam. Ne sui ulai mi te putu na le e chi klam ko karo ngai ko. Kte yong kna ko bong. En klam ko nong. Mi bha warim ten ne e mi ko ram ben ko bru tang bha kam ni hi. Na de lai klam mi pathan le tim mi pathan nong nang he so so tu si. Tæ manda kli ko bru mi o mi kam tæ mi ban jam tæ. Ong mem tæ le ba i ka tæ. Mem ka mi ka mi peli wan na si yung. Tæ klam ki le mi wan dang khoj. Sui bia hi ham abi tæ klam ki. Tæ mem khoj tæ tngit tæ kam tu kam ni ki. Ki tæ ki si tu. Ki pyrkhat ki kam tæ. Mi bia hi tæ. Tæ ran hi. Kam pha, phuit kam pha, yoh di khmat pha. Wa pa wa kam. Kam ha pha u khon nang pha. Tar met pha, u khon yong nga. Phi ne sarom ne mrain pha. I sap le pynjah burom pyntai sarom u khon na. Yoh pha tu khmat pha. Yoh ba pha. Thu, phi, phi khlem kam, khlem sarom. Wa ne sarom ne mrain pha. Kam pha i wet. Thu, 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 thong jrong yong pha. Thut, khlem sarom, thut, khlem rain, thut, po, thut, kom, thut, kit sñiaw, thut, kit lyngngoh pha. Sarom ne mrain pha. Jah burom ka yung ka sem yong nga, khon yong nga. Yoh pha tæ. Yoh pha ki. Bei? Ai le, ai le me. Bei, le yoh phi ki dur kiwa le chong phi tu jrong nga da sait bha he ba. Ba yoh real ha tu dur le. I lep khai phi bei yoh phi ki. Ni ka bei sara i sa yo ni ka bei le chong phi ki chok phi ru bei chok bei. Kam kani. Nang nang chon ni me. Ong mi nga. Ong mi nga chok, am chong ki nga chong wei put hawat nga yoh nga thu kyrtem ka kai kani. Kai kani, kai kani ka dur le bo me yung, pynjah burom mi. Wan ki lok yoh ki ngam chok, chok, chok khi kiwa mi ki jrong toi ne. Yoh ki pyrlok e ki. Khon. Me da sep bai tho de kani. Tæ le pan map da sa wita. Tæ da bayang. Bei yi daw i sa chon pli ka iwa phi. Bei waroh jait wa jia ka iwa le to. Ka kiat wa le bei le mut waroh si phi ka pli ka iwa. Nte phi bei do kat wan maya i ka. Please bei. Ngam ye u maya i ka Sabita, ngam ye u maya i ka Sabita, u kynai phi da maya i ka. Ngam maya i ka iwa ta phi bei, do itu por pynktang ka Sabita nga. Ngam em tang ka iwa, yow pyntegan i nga bei, yow. Phi chok, phi chok bei, me bei, yow injang phi ka me bei. Da dep ha phi u ngait ka tæ da agree ha phi yow, yow tho, yow, yow ka. Phi no wan. Yow kai phi me bei. Nga lor si yow si yow ka lam bei, ka bru nga si kim salat. Phi ya na po yung, so phi me bei, yow bei nga. Yow yow ka lam bei mi ong mat. Yow kot ki ka lam bei. Lam bei mi lam yow ki. Khnai mi ngam ngait yow. Mi da ngait mi ste hoi yow ka lam bei ki bru mi. Siaw siaw mi la de. Tang ngam ngait yow khana so na nga yi tik ka lam bei. Chok, tu dur lam chong. Kiwa klam pyn yong nga u kynai phi yong ki yong nga. Kumon phi yaw da dep. Da dep, da dep u tymmen ong ki yong nga. Ta tam syn ot. Tæ mi yow le itæ, yow pynchoi itæ, yow nga than tip chwa ki itæ u kynai mi. He, kumon tæ tip chwa phi. La u dang u tip yow le itæ la kani ka ksuid, kani ka nongdih, kani ka nongbuaid, kani ka nongpynjah burom ya kawi la kani ka ksuid wa khana itæ. Kani ka ksuid i nong tæ yow tæ chong ka kamni. Kamni tæ bei, yow khana i phi bei kiwa man ka bei kamtæ. La phi ong ka nga kamtæ, la pynjah burom ka nga kamtæ, hawa kawa nga to, she is my girlfriend only tæ bei. Nga ra tip chwa, kani yow tæ hi wa le, itæ tæ yow tæ chong ka kamni yow bei, tæ yow khoh ka. Kai kani ka nongklam bei mi u khon na. Tæ ban map ka Sabita, ka Sabita u maya hok mi de. U pkla ko ka jik ti por. De, kai kani tæ, kamtæ kani wa le tæ bro ong. Ya mi em kam ya mi khon. That is impossible, bei. That is impossible.